Arkadaşlar merhabalar. Şimdi yeni bir notebook RAM takviyesi yapacağız. Asus'un X541UV serisi notebook'umuz arkadaşlar. i5 6198DU 2.8 GHz i5 işlemciye sahip, 4 GB RAM'imiz var. 1 TB sabit diski var. 2 GB GF920 MX ekran kartı var arkadaşlar üzerinde. Bu notebook'a 8 GB DDR4 2133 MHz RAM takviyesi yapacağız. Kendi üzerinde 4 GB mevcut. Birlikte açalım hemen. Evet, düşürmeden açarsak notebook'u. Nasıl açıyoruz onu? Evet. Adamın hiç sıfır notebook olmamış ki nasıl açıyoruz diye, görüyorsun değil mi? Cahil. Al. Bak. Bak nasıl cahil, gördün mü? Evet. Hiç yakışmadı Hasan Bey size bu iş. Elinden ayağından cahillik sağa sola fışkırıyorlar. Arkadaşlar kutu içeriğinde adaptörü mevcut. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu, driver CD'leri, farklı bir şey yok. Arkadaşlar notebook'umuz gördüğünüz gibi dış kasası böyle sanki desenli gibi geldi bana, çizgili çizgili. İç kasası da gümüş gri değil de böyle daha bir sanki pembemsi bir rengi var. Halka arasında gold. Gold herhalde bu ya. Gold'un rose gold'a benziyor ama. Evet. Rose Rose gold değil, gold, direkt gold. Direkt gold. Cahiller. Böyle direkt gold mu olur? Sarttın abi. Gold altın demek değil mi arkadaşım? Tamam, Altının sarı. yarısı da olur, beyazı da olur. Yani Ya bırak şimdi bu altının ayakları. versiyonunu mu ölçeceğim? Bu şeymiş 8. Arkadaşlar gördüğünüz gibi notebook'umuz. RAM takviyesi yapmak için kasayı komple sökmemiz gerekecek. Bu konuda Hasan Bey'den yardımını istiyoruz. Hasan Bey lütfen. Ulan şu an ben ne yapıyorum? Abi sen şu an anakartı söküyorsun. Niye? Çok nazik bir şekilde. Arkadaşlar RAM slotu anakartın diğer tarafında olduğu için anakartı sökmemiz gerekecek. Diğer bir RAM slotunu Hasan Bey şu an gösteriyor, çiplerini sizlere. Gördüğünüz gibi anakartın üzerinde mevcut arkadaşlar. Dönüşümler bildiğin Hepsi yok. Normalde piller böyledir zaten. Sadece dışında koruma vardır böyle. Green.
Nasıl ya? Notları Öbür notebookta Saadettin abi, ince hepsinde. uzun L şeklinde yapmışlardı. O daha ince olduğu için. Şimdi pili bu mu bunun cihaz? Ya şu işte. Ulan kaç saat durur bu yani? Cep Üç telefonu saat. gibi 3 saat bile durmaz ha. Daha fazla durabilir. Benim yani. notebook 3 saat duruyordu lan. Bu kadar pili mi vardı ama? Benimki çıkıyordu. İşte onu diyorum, işte arkada çıkan bataryalar daha uzun. Daha mı uzun? Evet arkadaşlar, Hasan abinin şu an saf saf anakarta bakışını izliyoruz. Nasıl sökeceğim diye sağa sola soruyor. Şuradaki vidaları sökmeden. Hepsini sökeceğiz Emrullah. Aynen. İlla söktüreceksin yani. DVD'ye kadar sökmen gerekiyor abi. Numarası var. Arkadaşlar anakartı söktük. Gördüğünüz gibi kocaman notebook'un içerisinden çıkan Asus'un ufacık anakartı. İşlemcimiz burada arkadaşlar. Soğutucunun altında anakartla tümleşik oluyor artık işlemciler. Ekran çipimiz de hemen sağ tarafındaki soğutucunun altında mevcut. RAM slotumuz burada, DDR4 8 GB RAM'imizin montajını yapıyoruz şu an. Hayır tamam yapıyorsunuz da bari şunu 8 GB koyun kendi RAM'ini, tamam mı? Değil mi? Gördün mü Sakın abi, ufacık. Gördüm de yani buna bu şekilde RAM takılması mantıklı değil ki. Bunu Hiç değil. Tabii canım. genel olmadığını, bunu RAM yükseltilmeyeceğini, bu şekilde satıldığını. Bunu sen biliyorsun da açtın baktın. Bir dahakini bilmeyen adam çadırda o anakartı bırak. Arkadaş 25 seneden beri bu piyasadayım. Bu kadar dandik Bu malzeme kadar gibi. dandik malzeme görmedim. Ya bu nereden oldu biliyor musun Hasan abi? Hangisi lan? 6. nesilde bokunu çıkardılar. Daha şimdi 7. nesiller gelecek. Göreceksin onlar nasıl olacak. 7. nesilde daha da mı dandikleşecek? Göreceksin nasıl olacağını. Bilmiyorum. Ya böyle önceden hani performans vardı, şimdi tamamen pil ömrünü uzatmaya yönelik işlemciden kısmalar, efendim RAM'den kısmalar, ekran kartının bitini kısmalar. Tornavidayı çek oradan da zarar vermiyor. Tornavidayla yapmıyorum zaten ama. O da hoşlandım. Ama ben notebook'u sevmiyorum. Ben Mesela PC notebook'a göre daha şey. Elbette. Kullanım yerine göre değişiyor. Ya şimdi hani dizinde işte ofiste sağa Dizinde sola- değil, dizini uyuşturuyor birkaç saat sonra. Ben çok perişan diyorum. Arkadaşlar Hasan Bey bizim için notebook'un testini yapıyor. Kapatmadan önce RAM'imizde arıza var mı yok mu onun testini yapacağız. Sağlıklı olanı da bu zaten. Teşekkür ediyoruz. Ya deneme yapıyor oğlum. RAM'i görecek. Fazla görecek. hocam attı işte. Remden önce Notebook'tan bu kart arttı arkadaşlar. ustanın iyisi arttırır. Görünmüyor şu an Emrullah. Hangi kart attı?
bu. 12 GB RAM'imizi şu an gördük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Notebook'u toplayabiliriz tekrar. Kapatalım bakalım. Hasan abi şu an ne yapıyorsun? Şu an Hah Can. Ne yapıyorsun? Canım. senin takmayı unuttum dediğin kartı takıyorum tekrar. Beni var ya yerim yer. Şuralar falan boş abi mesela bak. Niye boş? Şurada bir slot var mı? Yok. Touchpad geliyor gerçi oraya da. Şey ya. MX datası var Versiyon mıydı? yükseltilebilir herhalde. M2'ye hiç bakmadım ki Emrullah. Videoyu geri alıp bakalım mı? Hoparlörlerine bak. Stereo mu abi onlar? Stereo. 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 Şurada bir cihata şeysini var. Oo. Bunu niye koymuşlar la buraya? O ne için biliyor musun? Kırılırsa. Kasa şey mi? Destek mi olsun diye. Aynen. İzlemesi iyi oluyor mu böyle? Güzel abi. 100 tane civata söktüm. Geri 100 tane civata takıyorum. Acaba bir daha arttıracaksın mı? Ben onu merak ediyorum. Bizde öyle şey kesinlikle olmaz. Ya da Asus eski Asus değil ya. Evet. Asus Benim notebook'un bir anakartı vardı. Şöyle bunun kalınlığı bundan zaten fazla da. Ya ben onu bir işi bilmiyorum. Paran varsa MSI alacaksın. Aynen abi MSI. MSI'den şaşma. Saadettin abi yine aynı şeyi söyleyeceğim de eski MSI'ları sen bilirsin gerçi. Eski MSI'lar çok arıza verirdi. Ama şimdiki MSI'lere ne diyorsun? Hiç arıza Şimdikileri ben hiç görmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Hiç arıza vermiyor. Hem servisinde sıkıntı Evet. yok. Hem işte Demek ki kadroyu tamamen değiştirdi adam. ya kadroyu tamamen değiştirmedi. Şimdi bunu 1900 lira diyorsun değil mi sen biraz? MSI'de daha ucuz bunlar. Yok şu not var 2500 liradır. Ha doğru. Ama yani verdiğim parayla da Ekran kartı fazladır. yani Mac gibi kullanacağız. Nacizane bir parça gibi. Touchpad'i taktın mı touchpad'i? Senin rahatına bak yürü. La burada Hasan abim var oğlum. Yılların tecrübesi var la burada. Tercübe Hasan notebook'u kapatıyor. Çoğu artan vidaları ne yapacaksın Hasan'a? Onları da altına takarız. Burada çok mu vardı arkada? Aynen. Sanki böyle tıkır tıkır. Kırılıyor gibi mi geliyor sana? Aynen. Şurasını da şey sökülüyormuş gibi bir Aynen. şey Aynen. yapmışlar. Açalım mı? Olur abi. Evet arkadaşlar son bir kez testini yapalım bilgisayarımızın. RAM yükseltmesini tamamladık. Notebook'umuzu tekrar topladık. Ve şu Evet. an notebook'umuz açıldı. Bir saniye burada. Herhangi bir problem yok abi.
kasada gözüme çarpan şu Sonic Master diyor. Herhalde ses sistemiyle ilgili bir yenilik yapılmış Şunu mu gibi. diyorsun? Zaten içerisini açtığımızda da ilk dikkatimi çeken hoparlörlerin değişmiş olmasıydı. Farklı tipte, yani yukarı bakıyor ve yuvarlak hoparlörler. Eskiden böyle uzun ince hoparlörler oluyordu Asus'ta. Bunda ses sistemini değiştirmiş olarak gördüm ben. Zaten üzerindeki sticker'da yazan da üstün ses deneyimi diyor. Sesle ilgili bir şeyler yapılmış. Kasa hafifletilmiş arkadaşlar. Diğer notebooklara göre daha hafif ve daha ince. 2.3 milim klavye tuş mesafesi var. Notebook'un kalınlığı yani. i5 işlemciye sahip 2.8 GHz notebook'umuz. Şu an gördüğünüz gibi. Kasası, klavyenin olduğu bölüm gold renginde arkadaşlar. Ama böyle tam gold değil de açık bir gold rengi diyebiliriz buna. Bana kalırsa rose gold ama Saadettin abim buna gold diyor. Ben de onun sözüne istinaden rengini gold olarak söylemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Şurada berduş gibiyim, benim için. Sabahtan beri iş yaparsınız. La oğlum işte bitir ne olur. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saadettin abi kaç numaralı bakış bu?